Kove aputhak. Pini ilitum kove pen monit atum kosonsi ke-e ma, kosonsi keklem nangji ma, lapen kove along kopisi keklemdun me ma, laso alam le chethan damlonang. Lasi neli kethan pon kechokche kelele kedo-an ke nanglitum nangdiya ponpo pusi nangchiningri iklo. Lapen nanglitum nangdiya ponpo pusi neli chethelo. Tangte ilitum arju ponlonang. Kove lake ilitum kenangsot nei lata eson athe sere lo. Kove ilitum ahem along ta kecho abang ta do tahai. Lasi ilitum kove kenangsot nei lo. Kove kenangsot nei konat nat lo, lapen konatsi ke-en lo. Lake adam asar along se karkli along chojun chomangkan rong along mei kebi jir kedam along lapen ehem along lomahu kevang ahut heihui along ta kenangsot lo. Tangte kove kosonsi keklem nangji, aphrangsi kove achili ke-en ke mesen nangji. Akemen mate athe kangtang nangji. Laso aphi ke-eji aphan mate adim mesen alongle along pari nangji. Kove ke-e adang mate kapari adak echak ra mun pho anbak nangji. Lake mo aphi keterek joikeji aphan lo. Kove arong kevang arni ke-e pen ha arong kevang an arni 50 days mat ni phokep an anbak nangji. Kove ke-e adim pangthai dun ver nangji. Lapen ho-or ta pidun nangji. Lake arong kapameji aphan lo. Kove kethe inghup kethom phli mate themuchot lote along kaprek edam nangpo mate terek dam nangpo. La ke-e pen arong keding ingrup throk throksi anbak lote athe pathe chengdunpo. Puthot ingrup nerkep sirkep lote athe cholong pamepo. Bonta ajahak akove ke la-an sose kangtui lake adim longle keme mate ha-or keme apot lo. Kove athe kecholongji lake ningkan phli pho bak nangji. Kove along ke-e dunme ason. Arongso ahut ke-e dunme. Hen, hanso, tharmit, birik, thengthe, hansirong, hansirong thepo, thekek, phelo mate tula arong. Arsun heihui ta ason ason kaprek kaprek ason ta edunme. Arong themuchot along ke-e dunme ason. Phengnu, mandoram, suprim, dalim, bithi, bikron, gulmoris, heihui, henlo mate ason kaprek kaprek ta edunme. Kove aputhak. Pini ilitum kove pen monit atum kosonsi ke-e ma, kosonsi keklem nangji ma, lapen kove along kopisi keklemdun me ma, laso alam le chethan damlonang. Lasi neli kethan pon kechokche kelele kedo-an ke nanglitum nangdiya ponpo pusi nangchiningri iklo. Lapen nanglitum nangdiya ponpo pusi ning chethelo. Tangte ilitum arju pon lonang. Kove lake ilitum kenangsot nei lata ison athe sere lo. Kove ilitum ahem along ta kecho abang ta do tahai. Lasi ilitum kove kenangsot nei lo. Kove kenangsot nei konat nat lo, lapen konatsi ke-en lo. Lake Adam asar along se karkli along chojun chomangkan rong along mei kebi jir kedam along lapen ehem along lomahu kevang ahut heihui along ta kenangsot lo. Tangte kove kosonsi keklem nangji aphrangsi kove achili ke-en ke mesen nangji. Akemen mate athe kangtang nangji. Laso aphi ke-eji aphan mate adim mesen alongle along pari nangji. Kove ke-e adang mate kapari adak ichak ra munpho anbak nangji. Lake mo aphi keterek joikeji aphan lo. Kove arong kevang arni ke-e pen ha arong kevang an arni 50 days mat ni phokep an anbak nangji. Kove ke-e adim pangthai dun ver nangji. Lapen ho-or ta pidun nangji. Lake arong kapameji aphan lo. Kove kethe inghut kethom phli mate themuchot lote along kaprek edam nangpo mate terek dam nangpo. La ke-e pen arong keding ingrup throk throksi anbak lote athe pathe chengdunpo. Puthot ingrup nerkep sirkep lote athe cholong pamepo. Bonta ajahak akove ke la-an sose kangtui lake adim longle keme mate ha-or keme apot lo. Kove athe kecholongji lake ningkan phli pho bak nangji. Kove along ke-e dunme ason. Arongso ahut ke-e dunme. Hen, hanso, tharmit, birik, thengthe, hanserong, hanserong theput, thekek, phelo mate tula arong. Arsun heihui ta ason ason kaprek kaprek ason ta edunme. Arong themuchot along ke-e dunme ason. Phengnu, mandoram, suprim, dalim, bithi, bikron, gulmoris, heihui, henlo mate ason kaprek kaprek ta edunme.